stay order aphan a-chances dokoklo. Lalo nanglitum aphan kepaklar atum. Lasi klarthu muchotji aphan akehai Sir J I Kathar alongsi damthupo, non alangli ahut. Oh. Damthupo la along ta, seta ahut si government along alangli keklem lasi arbitration akam pipine compensation kipi asai an alangli dengpon, laso aphi si neli Sir Khorsing Teron along damthupo. Lasi komatsi ajakong doma la eviction akam keklemji aphan lapen a-duty lalo. La akehai PGR, VGR tanghok pini anke nelitum si lam ta kaningje paphrang lo, pen PGR pu ka-explain ta neli helo ka-explain ting arokom lo, non amat neli kachini ke, anu kaprek ta ningjelo mene. Neli ning kedo ke lason lo. Neli le kapaphrangsi pu ta kaliji mene. Seta lake PGR, VGR chot lapu kalilo, ilitum ka-demand nangji ke government alongle along pen anke eviction nangpo lalo. Mane tribal atum aphan thuke nangne tema. Seta ke atum aphan anke eviction nangpo lake Sixth Schedule ateng pen lapen ke hala Supreme Court a-law ta aron ta dolo. Order ta dolo, lapusi lake eviction nangpo. Anpar ke ningje thubom le te political pu le pu ke di. Apotsi ningje dam ingtung te te lo. Ya atum aning oi pojak po. Kali sa, kopisi akechok ma labang ke ningje to ne politics lahelo. Kechok ke lahelo eviction nangji. Muthe ladak kedo-an non amat la Kheroni pu di. Kheroni kadokave amat eviction et nangji pu ke sungkrung-i, athema hadak Garo ta do, Tiwa ta do, Dimasa ta do, Boro ta do, di Karbi ta do. Halahei aphan ke lang nangkokpo. Athema labang ke Supreme Court ta exception do, latum aphan ke eviction nangnekpo alam ta. Lason, lapusi labang ke eviction nangkok pen neli ta ekmot lo, bangcho sangho kipu. Lake keviat klem nangji pu ke ahok lo, ilitum ningje longvek lo di halaso. Kadokave ta neli le ningjedun cheng kali, anu operation ningjedun. Seta halaso ta ningje-et lo. Seta non keviat keklem kledet lo, non anta klem kledet lo. Amatsi popular avarsai kethu nangnak lahei jo, council pen. Labang ke ilitum kadokave ta thekphrong lo. Si eviction ke eviction vek nangji le, no pen ke eviction ji ta a-committee ta ho henten pu ke a-law along ke pupe hadak ke. Committee form nangji atum high power ta ho pu ke, high power ke netum chini ateng ke council helo high power lo, laso abang aphan ke. Haladak rule 18 alongsi dolo mati, forthwith eviction nangji, pu hadak ketok do ke. Apar ke hala police magistrate nangpidundedet pu abang le lale ason kaprek alam le lo labang ke. Lake anke hala ke political le pu ke di, ningje dam le lote. Lasi a-major le hela, lasi lahei aphan ke keklem nangji pulote neli si autonomous state ke nangvekji pu, pu-ibom lo kaiketa. Lasi autonomous state ta kevanlo abang nangvarpi phit ke 1969 aningkan. Netum ke kephodun atum lo ke. Lahei jo lasi. Nangli kachini ateng pulo tangte council atumsi klem nangpo, lapu. Oi, council atumsi klem nangpo lake. Athe mo pen ta pulo mati 1953 Act along ta pulo je state government means that the autonomous council pulo mati. And DC means revenue officer pulo ke. Lasi state government kenangji a, keklem nangji akam ke autonomous council lo keklem nangpo. Ejatvet lo, power ejatvet lo atum. Pen hala revenue officer, DC keklem nangji a power ke DC along hala revenue officer alongsi dolo. Mothe non dak mai ilitum revenue officer ave arokom. Appoint pelang sa revenue officer alar ke EM si klembom arokom. No make. Seta la ta ason notification dolo ne pilo ne neli chinine, revenue officer means EM pu ko. Pine notification dolo ne pine labang ne chinine. Seta hala law along ke lahelo ketok. Lasi alanglitum si klem nangpo. Pen government ta Supreme Court order pitangdet ke government ta police nangtoidunde puke, kopu alam lelo ma lata. Lasi anpar ke political puli puke jo. Ne ningje damlo dak lo. La-ansi ingtontoklo. Okay, sir. Zero before pilo. Ini bangke pukla do pon pon. Na non puthot JACAS chairman kehai Khorsing Teron aphan apor piponlo, la PGR, VGR alam ke aputhak. PGR puke kethan unang ya di, eviction nangji pulote, eviction nangpo ta, eviction nangpo pon non amat tu, pana kejoi, sige ke kali. Aphi laso alongle, aphi lang ke kopilo ma, komantu pen si ladak monit atum kacherai ma, halaso ilitum thek-un-edet mati. Non ladak ke government kopine development a-scheme pine la do kado le do. Pulote lasi kopulo puko. Situation akaprek abang ilitum create det nangji. Kali la non ma Supreme Court a-judgment, kadokave Supreme Court a-judgment le do ta practically dam latum ke sulo so teng. Ta practical field sun damlo pulote hala dak ta ako akaprek situation la. Non ma ke ahokpet abang ke lake ilitum klem un-e pu alam e kali he, klem e klem nangpo, e klem nangpo pusita dak requirement dolang mati di. Ladak tangka poisa alam ta bang. Ladak ke hala law and order force pine alam ta bang. Apot labang nangpipe apot klemkledet nangpo pu alam ta ave, muthe lake kinir abang ke nirli nangpo. Lasi akaprek chethan unji alam avelo lapen ke laso alam pen konat nini la pini nini lahui a-situation ke create det nangji alam abang neli theklongle athe ili ta asap neli piding det nangji. Lapen ke kosonsi hala abidi pensi klem nangpo non abang ke. Lasi ajir keding seta klem nangpo. Ajir keding seta klem nangpo. Jongsi la PGR ahoklo pulote. Lapen laso notification ke ri. Konatlo ke rilang non le. Ri te kopilo ma puji hala Nagaon sa revenue sir office along dopo, along prek lahui along dopo. Dui. Ka nani dui mati di. Nani ke dui mati. A-notification avedet ta mene. Akaprek kaprek a-record dui mati, land record along hadak konani tok sikut pekat ke dui ke. Lasi halaso avedet apot ili klung un-e le pu alam avedet. PGR pusi, tumi le ilitum pu li mati di. Komantu arni pen si PGR. Si declare. Lasi laso abang abang ke kopilo ma council sitame political will abang do nangpo, lapen ke ilitum kadokave sitame cooperate do nangji, la jongsi ilitum abang ako chedan thurong pulote lake abang ke apilo sugang thulu. Sir, last panelist lang, last panelist lang, sopi ako question. Okay, sir. Well and good, sir. Lasi non kejutsi panelist dolang, kehai Sir Roton Ingti, alangli stand, amethang aning kamatha lapen party stand kopine PGR VGR aputhak alangliphan tame kepathanji aphansi apor piponlo. Neli methang jongjong pu stand ave. Isi alam lo, ilitum a-party hoi pen ke, to all party meeting along tame Usuk Teron atum sinai dunlo. Lapen kadokave chedon sarsi keklem nangji angdeng alam tame chedon tanglo. Lasi non abang ke kopisi ke-prepare nangji ma, kopi a-situation ma, labang kadokave chelangsi non present government kedobom atumsi best policy abang chinipo, situation chinipo. Seta ladak abang ke neli je opinion ni pituna lang palang lo. It is already decided consensus that eviction should be done. Hala hala alam, lasi laso alam aputhak abang ke belek neli ahin pen kaningje neli thang alam lo ke. It is already decided. It's a common interest. Nang, choro lo.